Ikwento ko po yung talagang mga trials na dumating sa buhay ko yan. As in, mga pagsubok na talagang kala ko hindi ko na malalampasan. Yung mga trials na talagang kala mo wala nang pag-asa yan. Pero talagang si Lord napakabuti sa ating buhay yan. Talagang hindi siya nagkulang sa atin yan. Lagi siyang tapat sa atin kahit na tayo lagi nagkukulang. Hindi lang lagi, kundi lagi ulit tayo nagkukulang. Pero nandiyan pa rin yung favor niya, nandiyan pa rin yung blessings niya. Kaya gusto kong mag-thank you kay God kasi sa lahat ng mga dumating na trials sa buhay na talagang akala ko dahil sa kanyang gabay, sa kanyang grace yan. Kaya sobra yung pasasalamat sa kanya. Yung trials talaga nakala ko hindi ko na kaya yan. Dumating sa point na yun, napabayaan ko yung sarili ko yung nasusunod. Nalaman ko na kaya nagkasakit po ako yan. Kasi dati pa hindi, sabi ko kasi hindi ako nagkakasakit sa isang taon. Sa isang taon siguro mga 2 beses o 3 beses ako magkasakit hanggang sa yun. Ewan ko kung narinig siguro ni Satan yung mga 2 linggo lang is talagang ganyan na dumating na yung sakit na hindi ko inaasahan, yung biglaang sakit na bigla na umpisa siya nanginginig yung kamay ko hanggang sa masakit na yung ulo ko, lutang ako tapos hanggang sa gumigewang-gewang na yung aking lakad. Yan. Hanggang sa yun naisipan ko magpa-check up. Hindi lang siya basta sakit, kundi maraming naging nangyari yan. Wala, para akong naging baldado, walang nangyari. Lahat yung gamot na tinitake ko talagang ang lakas ng tama niya, dahil tipong hindi ako makagalaw, namamanhid lahat ng kamay ko, pa ako. Ilang years po ako naging ganun, mga 2 years po na ganun, na wala akong magawa, puro lang ako nakahiga, lahat ng gawa ko inaasikaso ako, ganun. Kaya sobrang sisi ko po sa sarili ko na napabayaan ko yung, kaya encourage sa mga tao na huwag nyo pabayaan yung sarili nyo, lalo sa yung kahit puyat, naliligo. Doon ko nalaman ko yung sakit ko, nakuha ko dun sa trabaho ko na sa mga chemical, tapos yung pagdadayet, tapos puyat lagi. Kaya yun, balo talaga sa akin ni Lord yun, sabi nila, kasi dati talagang active ako sa church, so biglang lumayo ako. Parang pinagpalit ko yung church sa yung pagiging active ko sa song leader, musician, inalit-palit ko sa trabaho. Kaya yung napalo ako ni Lord. Yan. Grabe. Kaya ngayon, unti-unti kung umabawi na talagang sobrang thank you po, kasi ngayon naka-recover na po ako. Nakakalakad na ako ng maayos. Pero meron pa rin pong limit minsan, yung minsan out of balance pa ako. Yan. Ayaw ko pong sabihin kasi ayaw ko pong kawaan, pero sinishare ko to kasi gusto kong ma-encourage yung mga tao na laban lang yan, na huwag mawawala ng pag-asa, kasi si Lord andyan lagi, yung favor niya laging napakabait niya sa talagang lahat ng hilingin natin tinutupad niya. Yan. Lahat ng nangyayari sa akin na gaya sa YouTube po is talagang favor ni Lord talaga. Hindi ko expect na, kasi dati namamanhid po yung kamay ko, kaya siyempre pag namamanhid hindi ka makaka-sketch. Thanks God kasi nawala na yung manhid sa kamay ko, kaya yun nakakapag-sketch na dahil po yun sa biyaya ni Lord, sa favor niya. Kaya super thankful po ako ngayon, at
Kasi okay na ako, yan. Malusog. Malusog dahil sa gamot na tinitake ko. Ayan. Kaya, yun lang. Sobrang thank With all the earth rejoice, with all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness rise too high. You tremble at his voice, tremble at his voice. How great is our God, simply how great is our God. It's the ways he stands, and time is in his hand, beginning at the end, beginning at the end. The Godhead three in one, the Father, Spirit, Son, the Lion in the Lamb, the Lion in the Lamb. How great is our God, simply how great, how great is our God. How great is our God, simply how great is our God, and oh, sing how great is our God. The name above all
away is our God. Away is our God. Sing with me, I'll pray is our God. And oh, sing, I'll pray. How great is our God. Name above all names, you are worthy of our praise. My name above all names, you are worthy of our praise. My heart will sing, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, sing how great, how great. How great is our God. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수